media trap থেকে anong o elkani gay o elkani abahawa tabu tabaskan by election baskan 5 tarikh songmari khaijak nai aboni sate sate nongni parawo boba herok choli tong boba herok no abahe wanso Buskango by election rogui kini sungno ka jara ruling party nongina kaisa panda songchajaka oro central ni proti mantri song tei ex CM song akon songo phaika kobangma tabor tabor neta no phaika obviously borok tabu khaini hai o donpur ni tiprasa rongno samung nangjak phaijak katam bag himalay boot ni bagui phiaba song ang o elokan borok ongui ang cheraifang simini nogui phaika cheraifang simini nogui phaimani jagao song nokha omo ek somoyo chini ex CM mane sokorni elaka mane bo oroni boot baino bo pas nongini CM chai phaika aboni yagulo tabu BJP ni ongui nai pratima bumi bo tongo bini bo oroni boot bank baino bo pas nongini nai bo kaisa central level o kaisa মন্ত্রী পদ tongo phiaba tabuk donpurni je 10ta ADC village tongmani a 10ta ADC village norok jara media takubo song norok berai naikha ke saimanai nuknai je general area no yapai kaguinai ADC o hapman loge loge no ADC ni pilar nongnai nini lama hanya abon loge loge nini current ni অব্যবস্থা তো কোনো সুব্যবস্থা করে abon loge loge tui ni kono abo koroi aboni loge loge nini education ni temon kono oro infrastructure kaham koroi hingke amti hai chikon chikon jita basic needs rong no tui ne kwbangma party rong no boot sanka public rong no angke sana mujuma ke public rong no thokaikha noroni je demand ba noroni je nangmani mani rong no sungrona hinene kwbangma bosor bosor amte kino choli thaika hingke abono same je chungnugui phimani same picture no o by election no chungnugui tongo je পতাকা rok naithok naithok flag banner kwbangma rang khiplaika wak rok tanlai chalaio amte yonglaio abo kaisa nini pujani eba ke festival ni poriস্থিতি hai tin nugui thanga phiaba amo sudu luk dekhawa jeta sudu vote ni bagine election no chung bahai ke pai thanai abon porang jangke kroi hingke chini tipra sarok tabuk chin tipra sarok ni ongui nai tipra mota ang korse tipra mota ni singkra tipra mota samung khai tongo chung kwbangma demand tui nai especially tipra sarok ni bagine chung demand tisai tongo phiaba o khepo chung chini tipra mota torop theke kuno candidate oro bustalaiyane aboni karon amti hai je thana election no bo nukha je 2023 ni assembly election song nukha chini prothom kok ni gangte chini o kendra o tiprasa jonasangha asuk koroi jar karone chung tipra mota ni ongui nai asuk kubang margin of vote chung secure khaimaliya hingke tabuk khaino hai chung oro rang puisa khibano eba khe chung candidate duano akono kubangma aro samung kubangma phaio theba chung aro ni fol tamo mane chung agino poriskar nongteja abon bagui party decision naka je oro chung kono candidate dolia jeta ang khasongo je right decision hingke tabuk aboni yagolo question phaio je chung ba chini public je chinti promotha nongoi jara nasiki tongnai borok sabono budunai amon question se abobo chini bobagrani thani chungna chi tong ekto party ni je decision nai abono chungbo public ni thani thalangai nai message no donai phiaba tabu joratoi chung public ni chehra tei chini oro locality chung buchiman hingangke chini tipra sarong no just vote bank ni bagui simi oro raজনীতি khlainai কোনো labong lak na chini borok ni labong nai na ki o party ni labong nai karon tabuk chungbo bujika bo party ba bo neta নিজে ফাইটেন বাকি সামুখলাই এবাকে বো নেতা বা বো পার্টি জনগণনি বা পাবলিকনি ফাইটেন বাকি সামুখলাই আবার সংস্থায় সেখানে বুঝি যাক গা আবো সুংতাবু কেবল মথানি অংলিনে তিনি ববাগরা তাই তিনি যে কোর কমিটিনি যে ডিসিশন নাসিনি দं Otak itu nuka nongo thairok ni tumung rok tamo tongmani tamo rok paijak oba haike sung sabdorokon sungni bisoi bak malia sung sopai ke nongni oro kaiman alada signboard rok name plate rok mantai alada oba boba herok ke rok piro ke tam sarabo tabuk ani o kamini mungka tui wandal ang o kok no tui ne kwbangma no ang kok kisajak tongo bibinno somay social media rogo bo tui wandal kaisa kok borok mung
te abo khubo khana tago amoni kaisa meaning bo tongo o twiwan dal mungong mani kaisa history bo tongo tak bo aboni kaisa fact sung sai mano teba bibinno somoyo chini borok abo thana thangani kwbangma complicated kok thayo teba sara tripura rajyo namte nukjak je chini tripura sa kami ba tripura sa mungro wanji bosongni mung bai eba ke borokni kok jeti haike borok subida ngo amte haike swnamjaika a jagao confusion tamongka manla chini je kamini mung twiwan dal abono taiwan dal swnamjaika abono tabuk ঠিক খাইনা থাংকাংকে abo chini daitto chung oro local babe tongnai jara tripura sarok chini jotoni daitto pura sara tripura no amte example ko mon manai ga abono tuine chung tokon daitto thayo chung abon tamo porokhep naka abo question thayo chung aboni porokhep bo nai tongo thanayo bo chung kaisa list namka pura tonpur elakani je 10 ta bisini school ni bumung hoite shuru khlainai jagani bumung ni je proper jeta kok borok bai bumung tongmani aboni bumung list namainai chung edisini hapang yago yafarka ఇంకా abono implementation khainani bagui bo chung chini tripura mothani to tabu chini resource sarkara tongo chung sarkara tongsak abo bahake complete khainani abo step by step procedure tongo ఇంకా abono chung rugini samung khai tongo inke ang tei lukono ko kasana mujung norni bo amte hene kwangma jaga tongnai je jaga o nini ek samoyo kok borok bai khna to bumung tongmani abono salai khibi jaka jemon hokoti khano tam dumasora hinjaka amte heke to gonda pisano gonda sora amte heka inke chung tabuk ta kesaro kok phayo chini kok borokno kathang narno hinke chini jaga rok ni bumung rok chini amchai rok ni bumung rok salai paijaka abono sungkaisa haine hai chini proper je bumung go tubuya hinke chini turuk turuk chini abo bo kaisa chini identity hini saimano chini kamini bumung chung orno kamini borok abo chini identity a kamini mungsi salaijak paisa hinke chini identity amo loge loge chini roots rok origin rok komai thang abono bo chung chini tripura mothon hoite bahai ke abono narogi preserve khai tongmanai abo chini kai tongmung tongo abo hapang tongfru abo habung slajak na o twiwan dal abo ang je asepto ni simino amte hekino nogi khaimani ke abo rogoi thanani hingjange kwangma kolongma khaini tabuk jora but ang kaisa kok saiman especially nini communist era tongtro amte hai toko samungrok khaijaka jeta bumung slainani mani je eko amono angke sorojontro hinmi hinmano amte hekogrok